Anong gusto? Kudkud ka pa. Madalas ng kudkud mo, punta ka pa doon sa buhangin. Wala na. Ubus na yung treats mo, bebe. Ubus na. Tomorrow again. Gusto mo pa? Empty na. We need to get new one. Oh, you get it. You go up. Come on. Jump. High blood masyado. Get in. Come on, up na. No more treats. I need to get one. Lalaroin mo na yan. Lahat na.